Wuese nen Ter, gadia a due, man er i due ne ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon ishima ken Kristu, se nder nena? Nyian ka Lahadi u hiihii ken shighe u mzungu ken inyom i B. Se lu van a mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliko u Tiv zua, man a lu sha zwa u Reverend Father Terungwa Hundu. Anmgbianev av, se ver nen ato, man se ungwa Loho u Dedoo u Fada a ver mi nyian ne. U doon kpishi ken nongo u Kristu wase ne yum yô, ka er u gbe eren kwagh tsô ga yô. Kwaghôron u nongo u Kristu ne ka a lu sha wada, sha wada, sha wada. Se umbur yô, ka sember an ayange se umbur mar u Oryiman wase Yesu Kristu ye. Se been iember ne yô, shi se ember inyom i he. Se ya akaa, se ma akaa, se er hanma inja i iember cii, se nyôr ken hanma mbya mba mlu mba ve kom sha inja i ônov mba Aôndo ga je kpaa. Shighe la yange i lu shighe u zungwen ga. Nahan ka va kom hegen ne yô, eklesia nenge er se hôngor iyol yum nan, se sôr, se nen sha uma wase kpaa. Se za di u uma wase, se nenge sha mlu u uma ase, se sôr ve. Eklesia u tsian ne shi soo se, se tôô shighe ne tsembelee, se nenge sha akaa ne, sha wada, sha wada, er se kôr lun sha tindi sha ishigh ki Aôndo yô. Zende shon ne, se mba yange se nyôr adoo u a bee la yô, yange eklesia sha mkaanem ma ken Bibilo tese se er se sôr mbamlu asev mba doon ga la ken iase i Loho u Dedoo man kwaghôron u hiihii a lu ôron kwagh u iase mban manden la. I mande shon i yange se ungwa kwagh u i ken mkaanem ma Lahadi shon la tese er se cii se mba wang ga, sha mlu u imander i asorabo a ase a sha iyol man a ken jijingi. Nahan gba ken u se sôr mbamlu asev sha ishigh ki Ter, i ken adua shon la cii, ve se mase nyôron ken shighe u mzungu ne ye. Sha shighe u se hii mzungu ne ken tom atar u a bee ne. Shighe u mzungu ne, kwagh u Aôndo a soo her a vese mbayev Nav yô, ka u eren msen zumbe, ôron kwaghyan, iyol i kôron tsaha, man u pwaren nan mba iban a ve. Yesu iyol na nyôr iv ken zende wase u ayange 40 ne, sha ci u nan uma na sha ci wase. Ken Loho u Dedoo u adua u nyian u jighjigh Marku pase se je er, fese nahan Jijingi gbea un yemen na ken taaikôngo. A lu ken taaikôngo ayange 40, Satan lu meen un. Lu er inyam toho imôngo, mbatyomov mba sha lu wasen un. Iyange i lu sha ityôkyaa i nyi? Ve iyange i gba pe Yesu una ya imbacan ne nahan, man un iyol na lu u er asorabo ga. Orjighjigh Pita ken washika na u hiihii u se ungwa ken adua u nyian ne, pase er iyange i lu sha ci u paan se sha asorabo ase. Pita kaa er: Gadia Kristu kpaa kpe sha ci u asorabo kwa môm, un u perapera sha ci u mbaaferev, sha u una va a vese hen Aôndo yô. Iyol na yô, i wua i, kpa shi i na un uma sha jijingi. Zua kwagh ne ken washika u Pita u hiihii la, ityough 3 ivo 18. Nahan kwagh ne tese er, se kpa pe se kpe vea Yesu sha u wan asorabo ase, sha er se va mough a na imôngo yô. Ken kwaghôron u sha uhar shon la, orjighjigh Pita zua mkaanem nam vea kwaghôron u hiihii u se ongo nyian ken Genese la, sha kwagh u Noa vea tsombor na la je. A kaa wener: Lu sha ci u jijingi kpaa man a za ôr ujijingi mba ve lu ken uikangen la kwaghaôndo ye. Ka ve mba ngise ve lu hemban ato, zum u Aôndo lu wan ishima sha ayange a Noa, zum u a lu gban tso la. Ka ker man i lu gbeghee, ka uma mba ior 8 tsô ve war sha mnger ye. U zua kwagh ne ken washika u hiihii u Orjighjigh Peter, ityough 3, u hii u 14 zan zan 20. Ken mben u Loho u Dedoo u se ungwa ken adua u nyian ne, Yesu iyol na kaa a vese je shighe bee. Orjighjigh Marku u a nger mkaanem man sha kwagh u Yesu lu ôron a vese ne, a kaa wener, Yesu va nyôr ken Galilia gba ôron Loho u Dedoo u Aôndo, kaan er: Ayange kuma, tartor u Aôndo mgbôghom ve. Gema nen asema, na nen Loho u Dedoo ne jighjigh. U zua kwagh ne ken Marku, ityough 5, ivur sha 14 vihi lu 20 zan zan 15. Anterem, u ya er shighe bee nahan, u ngu wongo u iyol u hana ko iyol u kohol Aôndo je kpaa? U ngu er kper Aôndo una yila u yem u za kohol un sha her la je? Ka an nan kaa wer mzungu u nyian shin u inyom i sha kpaa u lu uma heregh ve kwaghkpe u u sôron uma wou ga nana? Ka nyi ve tar ne u yem a vese vese kera umbur mlu u Aôndo ga? Mbe wase u he ishigh ki Aôndo kpa ka i lu sha ci u akaa a gbe se, se lu sônon, se gema se hungul er kper se va undu tar ne ne. Orcen u mhôônom dedoo. Aôndo gba orumace van shin tar ne a kwagh môm ga. Kpa orumace ka a vihi shighe na u shin tar ne cii, u keren akaa a tar ne. A umbur a sha anyier man sha ifer, a wua ior je kpaa sha ci u a zua kwagh un tsough. A ungwa ya ikyav i Aôndo u a gbe un la. Zan zan a va kar kpen a kwagh môm kpa kera tôô ken mlu u uma ne ga. A undu akaa a iyange lu yan ican, wuan ior, nzughul ior, nahan ior lu tsan la cii shin tar ne, a yem a kwagh môm ga. Ka nyi imba, lan ishima, ka nyi imba i eren i se lu kav ga iyol ngin ne? Anmgbianev, tar ngu a kwagh u nan se u una kuma se ga. Saa ken Aôndo tseegh mkom u lu ye. Doo u se ya ijende vea Yesu, sha er kwagh u kwagh hemba se hemba shin tar ne, kpa una yem a vese, se za kohol Aôndo yô. Ka Aôndo gbe se ye. Man kuma ugen una lu ga, se zua a tar shi, kpa uma wase una saan ya wase sha nyi? Anmgbianev, ikyav mbi de saan se ikuan aga ga. Mrumun u Pasenami wase u nyian, kpa wase kwagh sha i tese se er aluer se lu ker Aôndo yô, a saan se iyol shin a lu kwagh u doon u uma asev yô. Shi a na se ishima i ishima i veren keng ken mkaanem ma mrumun u Pasenami ne a lu nan se ne. Se kera ôr se sha cii ga, ka mrumun u la tseegh. A kaa er: Igbenda i Ter cii ka i sha erdoo man i sha mimi sha ci u mba ve we ikuryan na iko kua mbampase nav kpaa yô. Igbenda i Ter cii ka i sha erdoo man i sha mimi sha ci u mba ve we ikuryan na iko kua mbampase nav kpaa yô. Zua kwagh ne ken Psalm sha 25 la ivur 10. Sha nahan yô, se Mbakristu, se gba uwer u eren tom u mzungu ne a wese ne ga. Se eren nen msen zumbee, se hôô kwaghyan u sha mimi, i de lu sha atseregh ga. Se hen nen u kôron iyol tsaha, se hen u nan iwua hen mbaibyan ave. Shin er tar u va taver hegen kpishi sha mvihi u mbapati nahan je kpaa, ze se hide nen a iyol jime. Se ker nen bem, se hime nen iyongo u hire atô wase, hire ior ase, vea mba ve we ndor a vese, vea anmgbianev ase, vea ityombo yase, vea kasev ase, vea mbayev ase, mba iyongo i lu her atô wase ve mzough u tsembelee lu lun ga la. Sha er sha u kuren se hime iyongo ne yô, se ker nen mhôônom ma Aôndo. Nyian yô, sha mkaanem ma Aôndo a pase se ne. Man se kera lu ior mba hemban ato, er shighe u Noa i lu pasen se ken akaaôron a nyian ne, er iyange ve hemba ato, ve tim, vea Aôndo tim ior, ve cii ior lu ior anighani wagh la nahan gaa? Sha er se nyar kwaghbo man vihi u tar wase ne, Se nyôr ken uma u tsôron vea Yesu, u a lu yan ican sha u yiman se ne yô. Lahadi i doo se cii. Lu nen dedoo. Mzungu wase kpaa uma i tam a dedoo, sha er se er Easter kpa doo doo yô. Ken iti i Yesu Kristu Tor wase. Amen. Se sugh Fada Tengwa kpishi sha Loho u Dedoo u a ne se nyian ne. Se mba sônon Aôndo er Una rumun yô, A na er mkaanem ma mea tema tor ken asema ase, man er se lu ken shighe u mzungu nahan, se nare uwegh ka nan nan hen atô u akuraior na, se tese dooshima man gbashima na hen akuraior cii yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha yô, Lahadi a doo. Amen.